Сегодня Хакасская республиканская филармония открыла свой 30-й юбилейный творческий сезон. Праздничный гала-концерт только что завершился. В первом отделении музыканты отразили национальный колорит Хакасии. На сцену вышли солисты Евгений Улугбашев, Нина Эдемешева, Людмила Арыштаева, инструментальные и хореографические ансамбли «Ульгер», «Хын сӧзі», «Хансын». После антракта программу продолжил симфонический оркестр. Звучали увертюры Шостаковича, арии из опер в исполнении любимых певцов Владимира Терешкова, Екатерины Кыштымовой, Артура Мурлужокова и других солистов филармонии. Зрелище и музыка, как говорится, на любой вкус. Классическая музыка — это музыка для души. Не часто получается побывать на таких мероприятиях, но всегда с удовольствием. И надеюсь, что я получу массу новых впечатлений, каких-то новых образов. Желаю всем получить неизгладимые впечатления от этого мероприятия. Ну, нравится классическая музыка. Мы постоянно ходим на концерты наших муниципального оркестра и симфонического оркестра Республики Хакасия, филармонии. Ну, вообще нравится вся программа, которая будет предоставлена сегодня.